بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku, manga pagangata, sa kanu nia kapangagi tanu. Na ya tanu nia pedsumpatan na atawa ka topic na sumpat i nia nu bitiala tanu pantag sa kanu kapatay. Sia tanu bun sa bitiala tanu nia. Sa ya tanu ba nia pembitialan na tig a binedtuan a basa Arab sa tig nin su الميت مستريح ومستراح منه. Ya maana nantu, na tig nin su minatay, magidsan bun i babay mama i minatay antu, na dua timan bu i manggula nin. Da ikatelu. Ikaisa, na mustarih. Ya pedtalun a mustarih, na makatelen. Upama na makalipuas den kanu langun nu problema. Kagina ya maitu, na lu den sekanin makabung sa kanu limu nu Allahu Ta'ala, sa sampan sa lebenganan, na magedam nin den su manga limu nu Allahu Ta'ala, kagina pegkapia-pia i lebenganan upama na kambetadan, na lu sa tana magedam i kapegkagedam nin lun. Na ya tidtu-tidtu, na lu sa gay a mauli nin, ya nin maana na lu den kanu kasurgan. Entu ba i paganay antu. Ikadua klasi, ومستراح منه, na dikena sekanin i makatelen ka ya makatelen na su manga taw. Panun antu, nia ba i taw ba nia dikena mapia, ya maitu na dikena pagagama sa tidtu-tidtu a kapagagama, na dikena ya sekanin i makatelen amengka matay ka ya makatelen na su manga taw, endu su dalepa, endu su manga binatang, apia su manga pakayu-kayuan, enduken, sabap kanu kadupang nin. Na tembu antu, ya nadtalu sia na dua bu i udtang nin, makatelen su taw antu a minatay, sa ya nin katelen, na su langun nu mapasang antu a kagedam nin sia sa dunia nia magidsan i kapaguyag, endu kangasimpit endu katamanan, endu mamakagilek, endu san, na amengka nagagama sekanin, na entu pan ba ka tidtu-tidtu makatelen sekanin, atawa ka dikena ya makatelen sekanin, ka ya makatelen na su nalikudan nin antu a manga taw, na nia ba na asal bu na punan tanu nia ba i topic tanu nia, na pembitialan tanu sa magugud sa mapia, ngin ba i pedtalun a nia, pakatelen su taw antu a minatay, udi na ya pakatelen na su manga taw antu a naganatan nin. Na ya sia paganay a upama i pedtundug tanu, na tuntayan nu taw a Muslim, babay mama, i dunia ba nia, na mana bun i nia di na maas ka sia ka pamulang ka, atawa ka pembetad ka sa endaw san i pembetad a umengka munga antu, na masabet nengka, na entu ba i mumbal antu a mumbal utun ka ya nin maana ba entu, na su pedtalun antu a kapagamal sa galebek a mapia. Na ya nengka pan tidtu-tidtu a kasabet lun, na lu den kanu kapatay nengka. Amengka mapia i inipamula nengka, na mapia, amaika manem ka mawag, na mawag bun i makua nengka. Na kagina ka maitu, na batian tanu i hadis a nia, hadis nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, timbang a nia den ba i papebunanan tanu sa bitiala tanu sa sia ba i tunganan nin, upama na papebunanan tanu sa bitiala tanu sa kinambitiala nia sa su taw a pebpatay, na pakatelen, atawa ka manem ba ta sa basa na maka-relax sekanin, sa ya maitu na insya Allahu Ta'ala da den problema nin, atawa ka dikena sekanin nakatelen, ka ya nakatelen na su manga taw antu a naganatan nin kagina makalia-lia benal, makagilek, endu madakel sa galebekan nin a upama na kapanalimbut kanu manga taw, endu su endaw pan san a manga kangadupangan. Na aden a nia hadis napanudtul ni Abu Qatadah Al-Ansari radhiyallahu anhu, sabenal-benal kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Batian tanu muna i lafaz a hadis a nia. مر عليه بجنازة، أي مرت عليه جنازة ميت محمولة لتدفن، فقال: mustarih wa mustarah minhu. Aden isa a gay a inisagad lu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawa ka nakasagad lu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i bangkay nu taw a minatay. Ya pedtalun a nia bangkay na ngin i pedtaguan anan sa upama na kadtalu lun. Na entain taman ka bangkay na su entu i minatay antu a upama na su lawas u minatay antu a babay mama, ugaid na entu ba su binatadan nu ba antu na bedtuan bun ba entu na Arab sa janaza atawa ka tig a na'sh. Na entu ba inisagad, entu ba katimuyan inisagad su bangkay antu a sinapuat kagina ipelebeng. Lu ipebpawang sa upama na pelebengan antu. Na sinapuat u manga taw. Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enggu nin mailay entu ba bangkay ba antu sinapuat u manga taw kagina ipagangay lu sa kanu pamelebengan antu ka endu pakalebeng, na tig nin mustarah wa mustarah minhu. Nakatelen, ha? Atawa ka ya nakatelen na su upama na naganatan. Na tig u manga sahabat, inidsa nu manga sahabat, kagina anan tu mama panun antu. Tig nilan, panun antu ka maitu, ngintu ba, panun antu i kinadtalu antu sa upama na nakatelen, atawa ka ya nakatelen na su kuana. Tig nilan, mal mustarih wa mal mustarah minhu. Panun antu i pedtalun antu a nakatelen, udi na ya nakatelen na su naganatan. Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-abdu al-mu'min, su taw antu a kuana, ngin pan a minatay, na dua bu i untang nin. U dikena ya makatelen sa ya maitu, na kagina ulian u kapatay nin, na ya nin maana na nakasengaw den sa langun-langun na upama na mapasang sia sa dunia, su langun nu mamakagilek, langun nu mamakalugat, endu su langun-langun nu manga mapasang a, entu ba i katimbelan nin na langun na mapasang a manggula, sa apia endaw a connection a mapasang, na entu ba na makalipus den sekanin lu ba. Na tembu antu, masiken ya ba kapenggubasa tanu sa midtatangguna kanu limu nu Allahu Ta'ala. Ugaid na ya bu sia kuana di tanu pamakapedsenggay kagina di tanu bitian mamu i entu midtatangguna kanu lipung u Allahu Ta'ala. Kagina dikena dait intu. Ugaid na entu ba su minatay a ya nin maana nagagama sa tidtu-tidtu, pinaginugutan nin su manga kasuguan nu Allahu Ta'ala, na pidsanggilan nin su langun nu inisapal, na makasengaw den i namba. Sa maitu ba i pedtalun antu makasengaw den na su langun nu mamakapasang katamanan, su makagilek. Kagina entu ba, bitiala tanu antu, nalabit tanu antu kagina entu. Na su ulipen menem antu a ya nin maana na sungkang ka da pagagama. Na ya makatelen, dikena sekanin pakatelen. Ka nan pan ba upama na kapasangan sa tidtu-tidtu. Ka san pan ba sa lebeng anan, na masiksa nin sa tidtu-tidtu. Na ugaid na ya manggula, na ya nakatelen sa lekanin su manga ulipen nu Allahu Ta'ala, ya maitu su manga taw, endu su dalepa, endu su manga kayu, endu su manga binatang, na makatelen silan sa kanu kawag nin antu. Enduken antu ka nakamung pan i manga kayu a nia, endu manga binatang. Inunta ya katatapan na ya bu ndupang na taw, upama ndupang su taw, na manusia ka pan den. Sa entu ba i pamegesen nin, entu ba i panalimbuten nin, ha? Entu ba i upama na ndalatan nin sa palangay nin, na ngintu ka nakamung i manga kayu a nia, endu su manga binatang kagina ya tig u manga ulama, ya kapegkaamung a nia ba, na taw ba a nadupang, na nan ba i ped a kadsabapan a kapegkatingguma nu batalu nu Allahu Ta'ala aden antu a paganay nu dimulan. Aden antu dimulan sabap sa kagina aden lipunget u Allahu Ta'ala sa kanu manga taw antu kagina di edsambayang. Entu ba manga taw. Panalimbuten nilan su madakel a taw, bali su Allahu Ta'ala na papedtingguma sa batalu, sabap sa entu ba manga mawag antu a manga taw, na tembu antu pakalagit, ya apia su manga kayu, na labit sia makasengaw den. Amengka, ya nin maana, matay ba entu a taw kagina aden antu su di ba antu kapaguyan, udi na kuan na makainem su manga binatang, su manga pakayu-kayu na upama mulan na gapia nin i kapangengetu nin. Na entu ba i kuan aden antu amay ngintu ka nakalagit pan i kayu anan, dikena bun upama na, ngin pan a, di kadalimbut a dupang i nan a kayu anan. Ha? Na uway kagina maitu ba. Ndantapan ka su, apia su kayu bun amengka su dikena talimbutan na namba, kuan nin i dikena lekanin a kayu, su lupa na kuan nin. Apia dikena lekanin, uway entu ba i tidtu a mana nin. Na entu ba i kapegkasengaw nu manga lupa, endu su manga binatang, endu su dalepa den, na kagina amengka matay ba entu i lupa ngantu, na makasengaw den sa kagina su manga taw na da den i kagilek nilan, endu da den manalimbut, endu da den mamegese, endu mangimatay sa da kawagib nin, na serta na su manga pakayukayuan, su manga binatang na entu kagina maitu ba sa pedtalun ku antu, amengka aden tiuban nu Allahu Ta'ala, na kadsabapan na entu di nin papagulanen, endu san, na pakahagit su manga binatang ka di silan pakainem, maitu bun su upama na manga kayu, taman kanu salakaw pan. Sa tembu antu, na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro. Na ya dait na makuin tanu entu a taw a Muslim. I ngin nia, endaw sekanin sia sa dua nia. Ngintu ya nin pamilin na endaw sekanin maka-relax. Nia ba i langun na galebek ba nia upama na su taw di den mimaman, di den tawbat, di den mamakikineg, di magagama. Ya nin galebek na langun nu kadupangan. Na magan bu manga pagali ku manga Bangsamoro, itagu nin sa ginawa i upama ka kagilekan sekanin sa sia den ba sa dunia nia sa upama na ibarat ka su kamal. Na aden antu tidtu i kagilek nin su presidente. Tidtu i kagilek nin entain a mapulu nin. Na ngintu ka di nin kapamikili paguli sekanin sa isa a gay lu sa kanu pinakamapulu nu langun mapulu. A namawil kanu langun a kadalem sa dunia. Namawil kanu langun entain a manga datu a makagilek. Entu ba su datu nu langun a datu. Ya maitu na su Allahu Ta'ala. Na ngintu ka di pegkuinta. Na entu ba. Na ya apasan a taw a benal na makatelen. Makatelen sekanin, maka-relax. Na ingatan nin ka ya manggula na ya makatelen su upama na dalepa ulian su madakel a taw. Pesegen tanu i bitian nia. Pesegen tanu i bitian. Entu ba i mana nin i kinadtalu antu sa su pebpatay, magidsan i babay mama, datu dikena datu, endu san na dua bu i udtang nin. Ya maka-relax, ya makatelen, kagina ya nin antu katelen, na kagina endaw i kapatay nu minatay, na amengka nakabagi sa ya nin mana nagagama, sinemimba sa Allahu Ta'ala sa tidtu-tidtu a kinasimba. Pinggalebek nin su langun nu kasuguan, pinsanggilan nin su langun nu inisapal. Na endaw i kalebeng na sampan sa lebeng anan, na migkapia-pia i lebeng anan, kabustuan, upama na nu taw. Ka ya nadtalu na tig nin rawdatun min riyadil jannah. Mana bu nin na migkapia-pia, aden manga pamulan lun. Endu aden manga asinda. Endu langun nu makalimpang sa taw. Amay nin na mapia benal a manga ginawa nin san ba sa lebeng anan. Su taw antu a mustarih, ya nin mana antu i pakasengaw antu. Ugaid su taw antu upama na ya nakasengaw su madakel a taw. Ka ya sabap kanu kadupang nin. Sabap kanu makalingasa benal. Magidsan bun i kamal endu dikena kamal. Ka ya ustu, na nia ba i taw ba nia dupang. Na aden antu a ya bu di kapedtalu nu manga taw, na kagina pegkukuken su manga taw. Labi-labi amengka manga datu. Kagina antu tig nin ipatimbak tanu. Ugaid sia sa kanu pusung nin na tidtu den. Tidtu den a pedsedem tig u manga matua su pusung. Kagina panuma mu i di kadsedem. Upama na pangua sa lupa, pangiskuat sa lupa. Endu upama na ngin su bitian antu mana sinsu. Ya nin mana langun nu mapia. Na ya nin umay su ginawa nin. Di makikineg sa endaw advice u, labi nu miskin a bu i embitiala lun. Na namba a taw, na mingat den. Mingat den ka entu ba. Na setan antu ba, entu ba i mapagagani nin, na entu ba, ya makatelen su manga kuana, manga taw. Ya makatelen su manga taw sa lekanin na katawan nu i nia ba upama na kapagapilidu nu taw sa ulian nu kapatay nin. Maintain pen entu minatay antu. Maintain pen nia ba, namba su wata nu datu antu pupus i kadupang nin. Namba me su wata nu ngin su sultan antu, di namba su wata nu mama antu, upama dikena datu. Tanegkaw a benal. Endu dupang a benal. Endu mapadayu a benal. Masandag a benal. Namba me, na maintain manem intu i. Na entu ba su apu nin. Namba me, mindatu tig nin sia sa dalepa. Na kuana na, ya paliu nin ka ikang intu tudtulan mu intu sa lekanin, kapagapilidu nin i kadupang nin. Ugaid a amengka mapia sekanin me, inu katawan, namba su mama antu a tidtu-tidtu a nagungaya sa kanu madakel a taw. Namba su taw antu a matag miskinan, matag malubay, ungkuy-ungkuy a benal, na ya nengka mailay, na pamikilen nin pan i kagapian nu dalepa. Na ngintu pamili ka san, endaw i makatabu nengka. Endaw i itabu nengka sia sa upama na inged a. Maintain pen nia ba me namba su manga wata nu manga datu antu da manga tapek nin. Ka iganat sa ganatan. Na ya nin mugalebek a kapegkuntela sa agama Islam. Iganat sa ganatan. Na ya nin mugalebek a kapegkuntela sa ulama. Iganat sa ganatan, na ya nin bu galebek na kapagguntiala sa kanu pendakwa sa Islam. Makambitiala nengka mambu sia na mapia benal. Ugaid na nan sa malidalem anan. Ka nia ba i manga taw ba nia, anan tu guntiala sa taw a pagagama. Na di nin itagu sa ginawa i ya nin kaguntiala na entu i pagagama antu, ka ya nin kaguntiala su Allahu Ta'ala. Entu ba i itagu nin sa ginawa. Kapegan nin bu entu i. Maitu mambu su taw a upama na pakaguntiala ka sa mawag. Ha, na dikena nia pagguntialan i tidtu-tidtu a kawag a taw antu, kaya ya nengka antu pagguntialan na galebekan nia antu di pakasugat, na ya nengka kadtampil na su Allahu Ta'ala. Tembu antu amengka makapatay kanu, na insya Allahu Ta'ala seka da problema. Ugaid amengka ya matay, na namingat sekanin. Kaya sekanin tanu bitiala nia, na entu ba. Nia ba, na su taw, na ngin i, panun i kapagkataw sa su taw antu, sia sa ulian nu kapatay nin na mustarih. Ya pedtalun a mustarih, ya nin mana makatelen sa mapia ka da problema nin. Atawa ka lu sa ikadua antu, ya makatelen na su madakel a taw sabap kanu kapagkalialia nin, kadupang nin, kadaantek nin. Panun i kataw lun? Dan ta pan katawan tanu sa maya, ugaid na inibetad u manga ulama a kataw lun i nia ba a taw. Na ya nin inibetad lun, ya inibetad u manga ulama, kabagel a dalil bun. Na tig nilan, al-mu'minun shuhada'ullahi fil ard. Su manga taw a manga mu'min, pamaginugut sa Allahu Ta'ala, na silan ba i manga saksi. Silan ba i manga saksi nu Allahu Ta'ala sia sa liwawaw na lupa. Sa endaw i madtalu nilan, pantag sia ba sa pedtalun a nia mapia sia sa agama, endu mawag sia sa agama, na kapakay pan mapakikineg, endu benal. Ka silan ba i manga saksi. Na amengka tig u manga ulama, ka kalinian nengka isa sa apia entain a taw i kalinian nin, i timbangen nin, upama nu kapedtimbang su isa kanu minatay, na endu tuntayan nin u endaw sia ba sa dua nia. Upama ka seka taw, seka isa nengka bu atawa ka dua kaw, telu kanu. Na tembu nu, ilen nu su endaw intu ba minatay. Magidsan bun i sakataw atawa dua kataw sa nia i sa dua timan a grupu. Ngintu sekanin sa kanu pakatelen antu? Na endu upama na lu sa gay a mauli a kasurgan, atawa sia sekanin sa ikadua nia grupu, ka nia ba grupu dua timan bu. Entu i ya pakatelen na su manga taw, ya pakatelen na su dalepa, ya pakatelen na su manga binatang, kagina sabap sa kanu kadupang nin. Na amengka tuntayan nengka, na nia ba i ukit nin, ilay ka. Tig u manga ulama, kapakikineg ka su kadtalu nu manga taw antu a manga pagubay nin, na endu manga sia sa kanu manga kangantakapedan nin. Sa dikena nin bun manga pakat. Ugaid antu pamakandabuyu, pamagunuta silan. Na pakikineg ka ngin i bitiala antu ba a manga taw, ka lu nengka ba katawan i ngin i sekanin sa ikadua intu ba minatay. Ka entu ba i pegkukum. Entu ba i pegkukum a mapia, endaw i bitiala nu manga taw. Asal mambu su manga taw antu a upama na manga mu'min. Na ya nin katimbayan man, na apia ngin pan a madtalu nin, namba mama a minatay. Na namba su, masya Allah, su taw antu a tidtu sambayang sa lima waktu, na endu mapia benal i ungayan nin, manga antangan nin, pagagama sa mapia, na endu ka nia ba i manga wata nin anan. Entu ba, entain i pedtalu sa entu ba, su manga taw antu upama ka silan ba i pakadsaksi. Su manga pagubay nin, endu san. Apia seka, apia dikena kanimu pagubay na magaga nengka bun a monitor. Na atawa ka ya nin madtalu intu a me, anan tu me, gumaya pan sia ni. Bitiala ta bu inan. Kagina anting tabi ka siya makakineg guna. Ipatimbang ka kanu nia manga pagali. Kagina minatay. Na minatay. Na entu ba. Na tembu antu, ilay nu a. Ngin i kabenal i nia ba a bitiala sa su manga mu'min na silan i upama na pakadsaksi. Sa endaw i madtalu nilan kanu taw a minatay, na entu ba i pegkukum, upama nu kapegkukum sa lu a grupu i sa pakatelen antu, pakarelax antu. Atawa ka lu a grupu i namba minatay, sa taw antu a ya nakatelen na su madakel a taw, udi na su dalepa, udi na su manga pakayu-kayuan, atawa ka su manga binatang. Na aden hadith u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nakabpun kani Anas radhiyallahu anhu, murra ala Nabi sallallahu alaihi wasallam bi janazah. Inisagad kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inisagad i isa a bangkay, nanggu su maitu fa uthniya alaiha khairan. Na taman sa napamedta intu ba a bangkay sa mapia. Napamedta. Upamana inisagad. Wa tataba'atil alsin, taman sa midtayu-midtayu den su manga taw a pedtayu bil khair, sa maya mapia a mataw. Faqalu, ya nilan pidtayu su enggu su maitu ba, na tig nilan kana ma alimna, ya nin kaden maya namba manga taw. Namba taw, binanamba bangkay ba na nakasagad, na ya nami sabut lun na kalinian nin su Allahu Ta'ala endu su sinugu nin, ya nin mana pagagama. Na katawan nin i sumpat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa maitu a, endaw i kinasagad, na uman i isa pedtayu sa maya mapia namba, mapia namba, ha? Mapia namba. Uman i isa pedtayu. Na enggu su maitu ba, na tig iyan, ya nin kapedtayu sa mapia na kagina namba taw na kalinian nin su Allahu Ta'ala endu su sinugu nin. Faqala Nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, ya pidtayu nu Nabi nu Allahu Ta'ala, ya maitu na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa enggu nin makineg i maitu ba i kadtayu na manga taw antu, uman i isa pedtayu. Na tig nin, wajabat, wajabat, wajabat. Inia ba, basa Arab tig nin wajib, umengka mana entain i kapayagan nin wajib, wajib, wajib. Atawa ka na wajib, atawa ka ped a bitiala na maya nadet, nakadet, nakadet. Telu timan, nakatelu nin pimbalumanan. Wa murra, ulian antu manem, na inisagad manem i bangkay a salakaw den. Na fa uthniya alaiha sharran. Na natila manem intu a bangkay. Ya, dikena maitu sa nauna antu. Wa tataba'atil alsin laha bishar. Taman sa midtundug-tundug i bitiala sa maya da antek nin, langun a kuana maya. Faqalu, sa taman sa ya sa pidtalu nilan, na maya namba a taw na dikena mapia. Dikena mapia su namba a taw tig ilan. Bi'sal mar. Na enggu su maitu, sia sa kanu agama nu Allahu Ta'ala dikena tig ilan mapia. Na ngin i pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tig nin, wajabat, wajabat, wajabat. Maitu ba i sa pidtalu nilan antu. Nakatelu bun tig nin det, det, det. Atawa ka wajib, wajib, wajib. Enggu su maitu ba, faqala Umar, na ya pidtalu ni Umar, sa tig nin fidaka abi wa ummi. Ya nin katimbelan nia makamana-mana, midsapa sekanin. Na tig i Umar, ngintu tig nin, ka paganay antu inisagad, ha? A bangkay na napamedta sa mapia. Napamedta sa mapia. Na nia manem tig nin nia, kuana nia, napamedta sa mawag. Na ya nin kapidtalu na wajabat, wajabat. Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kagina tig nin, ya nin sabap, na langun tig nin, endaw i edtalu nu tig nin sa mapia, na kuana tig nin, entu den ba i kukuman, na mapia. Na kinadtalu ka antu tig nin sa paganay antu sa wajabat, wajabat, na tig nin entu den ba. Det, det i bitiala nu nan sa ya nin mana entu den ba mapia. Na enggu nu man tig nin edtalua sa entu ya mawag, ha? Na katundug antu na pidtalu ku man tig nin wajib, maitu den ba, det na maitu den ba. Kagina sekanu ba nia tig nin i pedsaksi, taman sa tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu entu ba, tig nin, wajabat lahul jannah. Na entu ya paganay antu mapia. Na entu manem i tig nin na pidtalu nu antu a kuana tembu antu tig nin pidtalu ku entu i paganay antu sa wajabat, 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 ka ya nin mana na wajabat lahul jannah. Wajib i makaludep sa surga. Det a makaludep sa surga. Na nia manem tig nin ikadua ya ku pidtalu wajabat, wajabat, na kagina tig nin wajabat lahun nar. Det manem makaludep sa naraka. Entu pan, ka tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, langun tig nin u endaw i pamedta nu sa mapia na mapia. Su mawag manem mawag, kagina tig nin, enduken al-malaikatu shuhada'ullah fis sama. Su manga malaikat na namba i manga saksi nu Allahu Ta'ala i inibetad nin sia sa langit. Na wa antum, sekanu manem tig nin na manga taw, manga mu'min, manga Muslim, pamaginuntuan sa tidtu-tidtu, shuhada'ullahi fil ard. Taman sa nakatelu nin pidtalu, wa antum shuhada'ullahi fil ard, antum shuhada'ullahi fil ard. Sekanu tig nin i saksi nu upama na Allahu Ta'ala sia sa lupa, sekanu i saksi nu Allahu Ta'ala sia sa lupa, sekanu i saksi nu Allahu Ta'ala sia sa lupa, sekanu manga taw pamaginugut. Na su manga malaikat, saksi nin manem u 10. Ya nin mana, na ya kaputusan na hadis a nia, na maitu ba sa bitiala tanu antu a, ped ba nia ba a pagilayn, pakadsaksi, atawa ka pakikinegan sa kanu kapia nu taw. Na amengka madtalu nu manga taw a manga mapia i maya namba a taw i, na mapia benal sa da pan matay. Na entu ba i kakukuman nu, na endaw i edtalu nilan. Ya ta ipeliu, amengka mawag i pedtalu antu. Kagina entu a pegkuana, gunci silan. Amen manem ka mawag, na maitu, na ya nin mana. Na nia den ba i kukuman sa, kagina ka su taw a pebpatay, na dua timan bu i ukit nin. Mustarih, nakatana, sa ya mana makasengaw den sa mapasang, atawa ka ya nakasengaw sa mapasang a su naganatan nin a manga taw. Kagina maya nakataw nu i edtalu na manga taw ba nia. Ya ngunu a pangimbenalan nu nia ba bitia. Maya bun tig nin midsua. Di katawan nu entu ba i kapengubasan nu kami sa Magsalaya, tig iran. Na maya upama na lu sa Cotabato, lu sa kuana, na midsua. Ya pedtalun na maya midsua, ya maya tig nin minatay. Ka nakalia-lia maya na kuana. Nakalia-lia maya na taw. Na maya upama na datu nakalia-lia, nakabina-binasa. Ya bun tig nin maya minatay. Anu pan antu, dikena pan maitu ba ka induan nin pan. Induan nin pan sa Allahu Ta'ala, tig nin, binasa ka, tig nin. Kagina sabap sa kanu kinasakit u ginawa nin kanu manga ukit entu ba a taw. Uway, na amengka mapia manem, na tig nin kanugun nin su ped a mamakuliang, su ped na malidu i ginawa nin. Kagina magkalendem nin i palangay entu ba a taw. Palangay entu ba a taw. Na tembu antu su taw, na ya dait na pagitungen nin i nia ba. Ngin a idtabu nin kanu madakel a taw. Labi-labi su kamal. Ngin i idtabu nengka? Ya nengka idtabu kanu manga taw na aden tabang sa kanilan, amay 5,000, di 20. Na ulian antu na ya bu nakasampay kanilan na antu endia pila timan a sardinas, endu endia pila ka kilo begas. Na entu ba sa mapeg na ba na kuana. Entu ba i idtabu nengka sa kanilan. Sa kamal, atawa ka dikena man mambu su kamal, ka dikena tanu ba ya pedtalun i upama na kamal bu. Endu sarta na tabia bu i nia sa kanu upama di kasugat. Ka sa maya da pedtantun tanu, ampun bu, da pedtantun tanu. Uway, na amengka su kasugat na di kapakay, di tanu labiten ka da man guna tanu. Pagupama tanu bu nia. Pagupama tanu bu. Na nia ba ingatan na taw. Na makatundug a nia, bitialan tanu na maitu ba. Ya nin mana, na mbalinganan tanu i taw a nia pebpatay na dua kataw. Dua bu i klasi nin. Babay mama, datu dikena datu. Dikena mu'min, na fajir. Ya pedtalun na mu'min, na naginugut sa Allahu Ta'ala, nagagama. Sa kapagagama a ikhlas. Kagina aden kapagagama upama na mapeg bu. Na nia ba i pagingatan a nia. Kapagagama na taw a munapik, na ingatan. Ka ya linabit u Allahu Ta'ala sa sipat a taw a munapik. Madakel i sipat nin. Na ugaid linabit nin san sa Qur'an a taman sa aden san sura, satiman na sura a binedtuan sa kuana, Suratul Munafiqun. Na ya linabit u Allahu Ta'ala, nua. Kuda kinu ba, pakikineg wa. Tig u Allahu Ta'ala, "Wa idha ra'aitahum," amengka mailay nengka i namba manga taw, manga munapik ba nan, "tu'jibuka ajsamuhum," na magaip ka na manga lawas nilan. Panun antu, antu mapia benal tindeg nin. "Wa idha ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum. Wa in yaqulu," amengka makambitiala ba antu, makadtalu, "tasma' liqawlihim," na mapakikineg ka benal i kadtalu nilan ka basta mapia benal. Labi pan u amengka timpu a, ampun bu a, sia sa kagkandidato, kagkampen, ka tidtu-tidtu i kapia na kadtalu nin. "Wa in yaqulu tasma' liqawlihim. Wa idha ra'aitahum," amengka mailay nengka silan, "tu'jibuka ajsamuhum," na magaip ka nu manga lawas nilan, manga tindeg nilan. "Wa in yaqulu," amengka makadtalu ba antu atawa kadtalu silan, "tasma' liqawlihim," na mapakikineg ka su kadtalu nilan. Ugaid na ngin i pidtalu nu Allahu Ta'ala, "ka'annahum khushubun musannada." Mana bun silan manga talakayu. Ngin, katawan talakayu, ngin manga kayu na kuana. Ipegkadel atawa ka endusan. Mana bun tig nin manga talakayu atawa manga kayu pinasandig a da penggulan nin. Da nggulan nin ka lu ba sa kadtalu antu. "Ka'annahum khushubun musannada." Apia ngin i kadtalu nin sa tindeg, ngin a kadtalu nin sa laki a da penggalebeken ku, kagina ya ustu na sia sekanin tininggas sa agama. Sia tininggas sa kapagagama. Sa ya nin bu ipebpeg na pedsupport sa agama, ugaid nan sa madidalem anan, na tig nin, di nin kaninan su pamagagama. Ka tig nin makabinta ku a, di nu man i kapakay ku sa kanilan. Di nin kaninan tu, lu ba natinggas. Kagina su Allahu Ta'ala i upama na nalipungetan nin. Na "ka'annahum khushubun musannada, yahsabuna kulla sayhatin alaihim humul adu." Langun na makineg ilan a manga bitiala na ya katatapan na paninindungen ilan a benal. Kagina mangandam a benal i manga ginawa nilan. "Fahdharhum," ingati ka, tig u Allahu Ta'ala. Engka "humul adu," silan ba i kuntra. "Qatalahumullah," namulkan u Allahu Ta'ala silan. "Anna yu'fakun," ka enduken ka pedtetebus silan, enduken ka pangumbal silan sa ukit a kanilan a ukit a di nilan paguntulun su kanu agama Islam. Na madakel pan i manga sipat nin, na entu ba. Na su taw a pebpatay na dua bu. Na endaw ka san, mu'min, na nia ba i makatelen a nia sa kanu langun nu mapasang. Ugaid ya mawaw sia manggula, na ingatan tanu a ka dikena manem ya katawi na taw pebpatay i tig nin da bu man, ya ku, alhamdulillah ka da pinggula ku. Ya mana dikena ku panegkaw, dikena ku upamana pangagaw, di aku makasemu sa kapeg ku, ha? Na endu da mun penggulan ku, ugaid na di pedsambayang sa lima waktu. Na entu ba nin antu mapia ba na mau nin kagedam a pakadtabu nin. Ha? Na entu ba kapia na da benal muslikatan ku, tig nin, ka da benal nalingasa ku a taw. Maya ba manga taw, maya ba i kamal nin. Da benal nalingasa ku ka di aku gaid upamana bitiala sa madakel a bitiala. Temuin aku bu sia sa walay ku. Ugaid na di pedsambayang sa lima waktu. Na di pan pebpuasa sa Ramadan. Na aden pan antu su ped pan. Na di tan bitialan i kapebpuasa antu, entu ba sa di antu kapedsambayang. Na itagu nengka sa ginawa amengka di ka edsambayang, na nia den ba i masela i kalipunget nu Allahu Ta'ala. Na ya nin mana, na di ka panginam i nakuyug ka sa mu'min amengka di ka edsambayang. Ampun bu a tanudan tanu ka su entain pan i di pedsambayang sa lima waktu iganat saguna, atawa ka upama basi minebpun sa Ramadan a nia, na nan ba i masela benal, su manga bitiala nu manga ulama, na anta ka aden discussion lun. Su ped a manga ulama na tig iyan, su ped na tig nin kapir. Basta di edsambayang, ha? Na makaliu sekanin sa kanu agama Islam. Su ped na tig nin di, ka mapamagilay-ilay u ngintu. Ya nin di kapalitiaya, di kapedsambayang antu, di palitiaya sa wagib su sambayang, atawa kapalitiaya bun, ugaid na kapok demun. Na su ped a tig nin amengka maitu pan ba di, ugaid na su ped a manga ulama tig nin di bun. Ka ya bun tig nin kuana makapir bun kagina upama mambu, ka makua a dawa i ya ta di kadsambayang kagina pakapok. Na ya ngun a taw ba nia di edsambayang kagina makapok i nan a galebek? Upama bu ka kakua a dawa i makadawa i ya ta di kapedsambayang, na upama makalibre ta atawa ka di ta kamawagan, na kagina kapok ta, na masiken, na subay ka da ka makua tanu a dawa a kapok. Na tembu antu di kapakay. Di kapakay ka nia den ba i simba, manga pagali ku manga Bangsamoro. Ya nin bu kalibre, na amengka naawan ka na akal. Ka amengka aden pan akal nengka, na tig nin di ka pakapedtindeg. Na engka sa kadsambayang ka, u di pun, na iga ka, dakid ka, u di pun, na sangu ka sa kiblat. Taman kanu manga posisyon a madakel, tig nin di pun, menggula ka, tig nin di pun, na pasagad ka sambayang san sa pusu nengka, u di pun, na naawan ka na akal, na entu upama na kalibre ka. Dikena man su manga puasa, amengka pedsakit ka, na tig nin, bilang ka bu ka sambi ka bu sia sa kanu isagay. Taman sa, upama ka di na makagaga, tig nin, kuana, enggay ka sa fidya. Na nia sambayang na da. Na nia den ba i paganay a kakuinta sa kanu taw sa gay a mauli. Na tembu antu ya nin mana, na tig u matua, anu na Azhar mana MIC, Ustadz Salamat Hashim. Ya tig nin makalidu sa ginawa. Na amen ka tig nin kanu taw i namiskin den sia sa dunia nia kagina mayegen ka den makakapital, kagina ya nin sabap paganay lun na entu ba i inukul u Allahu Ta'ala sa leka. Ikadua, na kagina nanggula nu dalepan nengka a kinangambunua, na aden bun manga taw a manga katamanan nin. Ugaid na sabap sa kinambakuit-bakuit, na endu sinuget na upama na kapagalibug u dalepan, na aden ka na miskin ka. Na u di nengka masugat na seka den i taw a malugi sa ulian a kapatay nengka sa ya nin mana. Na di ka pan magagama, na miskin ka pan, ya bu mapia, na pantag sa kinamiskin nengka antu sia sa dunia sa di ka den gaid makagkaleben sa mapia a kagkaleben, da den gaid di ka den gaid makapamagedada sa mapia a pagedan, atawa ka endaw san, pantade ka nin antu, ugaid na pamikal ka sa kapagagama. Pamikal ka sa kanggalebek sa kanu langun i inisugu nu Allahu Ta'ala, na endu su langun nu inisapal nin a edsanggilay ka kagina insha Allahu Ta'ala, na makakapital ka mantu sa gay a mauli. Ugaid na amengka ya nengka ba inilunsan, inapasang ka pan, namiskin ka pan, na di ka pan edsambayang, na di ka pan magagama, na ngin i kena nengka lun? Tidtu-tidtu a nanggula leka. Na nia ba na pagitungan na taw ba nia ba. Kuinta na taw, usalan na taw i akal nin, ka masela a problema. Masela a problema. Na entu ba, su taw antu, likuran tanu i nan ka su taw antu a mu'min, na entu den ba i kuan antu a makatelen den sekanin. Makatelen den, insha Allah Ta'ala. Na nia ba i kapagengatan tanu ba nia, sa kania sia man sa dunia nia ustu manga pagali ku manga Bangsamoro na malega man makatelen i taw sia. Mana bun su pebpapayumanan tanu manga bitiala. Nia den ba i tabiat a dunia nia. Nia den ba i tabiat nin na dalepa a pedesen su taw, endu dalepa a maya den ba, patayan ka na wata, di magaga nia. Pat seka i matay, sakit ka, aden makagilek endaw san, nan ba i tabiat a dunia, nan ba i tabiat nin. Ka dikena mana ugaid na su akhirat, na asal mambu nasugat nengka, na makatelen ka den sa katelen a da pagidsan a katelen. Na su ikadua matay, na fajir. Maitu ba, ya nin mana, ya nakasengaw na su manga taw, na endu su dalepa, endu su manga kayu, endu su manga binatang. Na nia ba na mingat tambe nia ba. Kagina ya nin kinailay lun na mategas a mama. Kapila timan i service. Uway, mindatu. Na madakel benal nakua nin a manga lupa. Sa kinakua nin sa kanu lupa antu na kagina da makadtalu su manga taw a manga miskinan, inukit nin sa manga teknik. Aden antu na kagina ya mabagel sekanin sa gubirnu, na pinggalebek nin i manga sulat nin sa upama na kagina da manga sabut a kigkuanan sa lupa manga original. Ya kinambuata, tig nia, kami nan. Na nakawa mambu i nia taw a nia. Lu ba si apu ni apu ni miggalebek na pinawa. Ka pinatindegan sa project upama. Na inunta sa maitu na milyon-milyon den i kuarta nin. Na nan i taw anan a kaped nin bun a Bangsamoro. Di nin bun upama na, di nin bun kayatan sa nanam. Na itagu nin sa ginawa i nia ba a taw, na pepananabit sa nia ba a taw, na nia ba i matibad a nia. Matibad i nia ba ka aden hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tig nin, "Atadruna manil muflis?" Inidsa nin su manga sahabat nin. Katawan nu bun i taw a natibad? Sa mana su manga sahabat nin, sa ipembitiala nin. Tig u manga sahabat, "Al-muflisu fina man la dirhama indahu wa la mata'." Ya tig nilan natibad sia sa lekami na entain i da den a benal, ya nin katimbang na, may katimbang ta sa saguna, da kuarta nin. Da kuarta nin, da kapital nin, na nan ba i natibad. Na katawan nu i inisumpat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da nin dawa sa tig nin mistake atawa ka limba i sumpat u nan, atawa ka answer u nan, tig nin, "Al-muflisu min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin ila akhirih, wa ya'ti man qadhafa hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha wa daraba hadha ila akhiril hadis." Ya tig nin natibad kanu manga umat ku, a nia ba i tidtu a natibad, na amaingka mauma su gay a mauli, na lu den kanu kagkukum, na kumplitu ka aden sambayang nin, aden zakat nin, aden puasa nin, na kagagipan. Na ugaid a ya manggula, na makatingguma su manga taw antu a pinangiskuat nin i lupa nin, pinangua nin i lupa nin sa da kawagib nin, endu su manga taw antu a pinamatay nin, endu su manga taw antu a pinamages nin, su manga taw antu a pidtalimbut nin, langun-langun antu mana kamubaya. Na lu na da den pegkukum lu ka ya pegkukum su Allahu Ta'ala. Dikena mana sia sa dunia nia, aden pun inibetad u Allahu Ta'ala makakukum i manga ulipen nin, ka upan sa gay a mauli, da den datu lu ka ya tabia su Allahu Ta'ala. Ka sia sa dunia nia, entu ba i kahanda nin na pandatun nin pun i manga taw nia sa gagalu, manga ulipen nia sa gagalu. Na lu na da den, na ngin i manggula, ya decision, na langun-langun antu i manga pahala a galebek nin antu, kinasambayang nin, puasa nin, zakat nin, kinagagi nin, endu san, na makapamayad nin lu sa manga taw antu a pinangiskuat nin i lupa nin. Makapamayad nin lu sa manga taw antu a manga pinanalimbut nin. Makapamayad nin lu sa endaw antu. Na kagina su manga kakawasan nin na sia sa dunia a nalimud nin na dikena nin kadtapik intu. Di nin madtapik i manga truck nin antu a ilebeng nu sa lekanin ka da den intu. Di ta pan ka sigu di pamagagawa na manga di mbubunuan na manga wata nin. Na su amal nin. Na ngin i manggula, makapamayad nin langun a galebek nin antu. Na ulian antu, na limuden menem i kaugan antu i manga taw antu a miniskuat, ka inggay sa lekanin. Ipasawit, inggay sa lekanin antu, ipanggay nu Allahu Ta'ala, antu pan makaidtug sekanin sa naraka. Na ngin i kinengkon amaingka ya minatay i da bun sambayang nin, da puasa nin, da zakat nin, kagina ya nin bun galebek na kinapatay nin na nakasengaw su madakel a taw, nakasengaw su kuan, ya pan i kapedsambayang. Ka di nin bun enggulan i kapegkaliali antu amaingka pagagama. Na ngin i kinu, aden makapamayad nin? Na tidtu-tidtu malipung. Tidtu-tidtu nakapasangan. Na nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, na entain i pakakineg sa nia ba a bitiala, magidsan bun i datu dikena datu, na mimaman, magumbaya, kagina makalidu sa ginawa, magan bu i umul nengka. Su datu a tidtu-tidtu i kapangiskuat nin, endu upama na kapeliali nin kanu madakel a taw, su manga pegkamal nin, kapanalimbut nin, na pila lagun datu i nasama umul nengka. Pila lagun seka bapa i umul nengka nasama umul nengka. Ka amaingka nakapagumul ka sa 50 lagun, na di makasaut sa 50 lagun saguna matay ka den. Na ingat ka den. Ingat ka den. Na ya temi pamikil ka, pagitung ka. Upama, usay ka su kuan ka, makadsenit ka sa tidtu-tidtu. Ka langun-langun tanu ba nia matay tanu langun. Na pesegen tanu i bitiala nia. Na amaingka matay den su taw ba antu, na lu ta den basa, ya nin mana bitiala tanu, dua timan bu. Na su taw antu a, ya nin mana na pakarelax. Na mana bun su kinambitiala tanu, insya Allah ta'ala nia ba, pian tanu i ginawa tanu manga pagali ku manga Bangsamoro. Di ku katawan. Nia na pebpapayumanan ku sa lekanu ngin nia. pakadeposito nu bun, kapamikil nu bun i nia ba, kapia bun i ginawa nu, kagalaw kanu bun sa nia ba, mapia kapagangatan tanu, mapia kapagagedam lun. Nia ba ulian na kapatay tanu ba nia. Ka nia ba i dait a benal a makagalaw sa ginawa na manggiginawa na taw. Nia ba i dait a benal a makapia sa ginawa nia pangatan nin. Kagina langun na pangatan nengka bu mapia. Dikena ba mapia benal i upama ka aden pangatan na taw a mapia. Nia manga upama nin. Upama ka nakalimud ka sa kuleta, ka pamasa ka sa service. Mengin pamasan tanu service. Na mengin su pinaka-latest antu. Upama na sia sa may Toyota Fortuner, upama. Udi na Toyota kuana. Endaw san a manga Toyota. Ngin su pinakamabagu pan sa langun. Na kaangan kun, upama ka manga sakaparian pan na mapia benal manggiginawa nengka, kagina ready su kuleta. Nanun su kuleta ipamasa kanu truck. Na ya bu bangka sa maitu ka pegkauma antu ba na pasaran antu. Magidsan bun su manga wata nengka na makineg iyan na mapia benal i ginawa. Maitu bun seka. Ikaisa antu makapia sa ginawa a kapagangatan. Ikadua a kapagangatan a mapia, na upama ka su taw a pembakasyon. Labi-labi su penggalebek sia sa liu. Na pembakasyon, na napasad su ticket. Napasad su ticket ka napamasa sa mapia. Na ready su langun u pamananggitan nin. Na nakagunta ka sa mapia kanu pamilya. Labi su natangka nin i kaluma nin lu sa nakasagun na makadua gun. Na kaangan ku na sakapadian pan su kapembakasyon nin na mapia na benal i ginawa nin. Su pegkagi, na napasad su process ka kapengganat bu, na kapia benal i ginawa nin. Su salakaw pan, na nia ba i pedtalun ku nia, langun na nia ba a bitiala na kapagangatan ba nia makapia sa ginawa. Na ngintu, pakamun ka bun sa kapagangatan ka nan, ngin i paganay antu pangatan ka kapia benal i ginawa, ka kapamasa ka antu truck a su pinakamodel sa langun, pinaka-latest sa langun. Ikadua antu, kapembakasyon antu, pangatan ka, i upama na kapegkauma, kapegkagi antu, uman antu pun. Sa ped a sakali tanu bun, isukli tanu ini para sa akhirat tanu. Mimbalay ka sa manga pila ka milyon i alaga nin lu sa Pilipinas upama. Na sa maitu a pegkakapan nengka. Na may teuge sa guna makaganat ka, na mapia na benal i ginawa nengka, tig nengka mailay ku i upama na pimbalay ku nan ka ya ku bu kaya tuladan. Na di ka bu pedtiap. Ini kapagangatan nu taw a mu'min. A nia ba i pedtalun a nia katelen nin, ya nin mana su kapatay nin. Ka mana bun su nambitiala tanu, ay upan kanu kapabanus nengka antu. Na da den a linabit u Allahu Ta'ala i, upama ka ngin i kapengganatan nengka antu, ka peliu lun su ngiawa nengka, na pedtulun su manga malaikat, entu ba su kinadtalu nu Allahu Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah, wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum, wa lakum fiha ma tadda'un. U banus entu lun tig kanu kapatay nu taw antu na temulun su manga malaikat. Sa ya nin ba antu tulunan na manga taw na su manga taw antu a ya nian inugut, ya nin pidtalu na su Allahu Ta'ala i upama na namawi sa lekami sa mana na ginugut nian su Allahu Ta'ala. Su akida nilan, su kinapakaisa-isa su Allahu Ta'ala. Na lu kanu kapatay nian na embaba entu ba, tulunan silan nu manga malaikat, ngin i edtalu nu manga malaikat, saguna na pia nu i ginawa nu. Ka aden mapia a manga tudtulan sa lekanu. Aden mapia a katingguma nu. Na di nu pelidua i ginawa nu sa kanu katagak u manga pamilya nu, su manga wata nu, su manga kaluma nu ka matudu sa mapia nan. Ka kagina pakatundug bun i nan. Na saguna na itagu nu sa ginawa i upama na mapia i matingguma nu. Ka surga. Na lu ba sa surga antu, na langun nu kalinian nu manggiginawa nu na makua nu lun. Dikena maitu bu i sa kapangatan nengka antu kapamasa sa truck a pinaka-latest. Dikena maitu bu. Ka akhirat a di ka pedtiap ka entu ba i kuana nin na, umengka timbelen ta, na fiha, upama ya, aden limu lu a ma la ainun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. Limu a da pan mailay na mata, endu da pan makineg a tangila. Nakineg a tangila entu i latest antu, ngin i kadakel a truck sa subla pan i kapian nakineg a tangila. Na nia da makineg a tangila pan. Da pan makatitik sa pusung. Lahum ma yasha'una fiha. Endaw i kalinian nilan sa surga antu na lu den. Lu den. Na tembu antu upama ka su taw ka angedan. Makatidtu i akida nin. Na dunia ba nia na da bun na paidu bu i nia. Titen bu i nia upama na pangatan nengka bu na uka na makabong. Na ngintu di mapia i ginawa nu? Di mapia i ginawa nu taw, mapia i ginawa nu. Ugaid a amengka su taw a di pagutengan nu agama, kagina ya makasasat sa lekanin su setan endu sahwa nin, na pedsasatan na setan pedtanang, na di nin ba nia masugat a ginawa. Tig nin da bun nakakakapun. Da bun nakailay lun pembitialan pedtalu nin namba. Kagina entu ba. Na nia ba su manga taw antu upama na pakasurga. Antu i pedtalun antu a nakatelen. San pan sa lebeng anan, na ya binusag a muli. Na batian tanu bu ba uman su hadis antu a, kagina apia pan nia nin kani upama na nabatia tanu bun, endu kalabit tanu na balumanan tanu, kagina pantag sa bitiala tanu nia sia sa kapatay. Entu ba, amaingka lemudep su manga taw antu a pakasurga, kagina entu ba i nadesisyunan na su pakasurga na makasurga, na yunadi munadin. Mananawag su pananawag, su malaikat antu a security lu sa kanu bengawan nu surga antu. Tig nin, inna lakum an tahyaw. Nia ba i tawag nin. Sa maitu peludepen sa surga su kuan antu. Peludepen antu. Saguna tig u malaikat antu na tahyaw, muyag kanu lun. Fala tamutu abadan, di kanu lun matay sa taman sa taman. Na di mambitiala i 100 lagun, 1000 lagun, 1,000,000 lagun, upama na milyar lagun, atawa ka endu bu san a bilang a di katawan, dikena maitu ka abadan, taman sa taman. Na ukan mapegkakalini. Wa inna lakum, tig a hadis antu, saged a hadis antu. Sa entu ba i edtalu na malaikat antu, tig nin. Wa inna lakum an tasihhu. Gkapia den i lawas nu, da sakit. Apia ngin i kanaut nin a sakit a da. Na di kanu sakit sa taman sa taman. Ikatelu, na tig nin, wa inna lakum an tashibbu, gkakanguda kanu. Kagina di pagisig i umul nu, steady manguda. Fala tahramu abadan, di kanu gkatua. Wa inna lakum an tan'amu, fala tab'asu abadan. Mauma kanu na limu, limu a di kapelagid, na da den katibpad lu. Dikena pamantial i taw lu. Na tembu antu, nia ba pat timan ba nia embidayan na akhirat sa dunia, na dait a itagu na taw sa akal nin nia ba endu ilangag nin pipia, ka endu sekanin matigel, na ya nin bun tidtu pakasayan su akhirat nin antu, di den matay taw lu sa akhirat antu na sia matay. Ikaisa antu ba. Ikadua, na lu, na di ka edsakit, na sia na apia ngin pan na edsakit ka sa tapu patay ka. Ikatelu, na papegkangudan ka lu, sa di den pagisig i umul nengka, sia na apia endaw ka bun a gkatua ka na matay ka bun. Ikapat, na nakauma ka na suport sa endaw i kalinian nengka makauma, ka di pedtalun a surga i aden pangkulang lun, endaw i magkahanda nengka makauma, ha? Kahanda bu makauma, ka ipagenggay sa leka, na di ka matibpad. Na ilay nu ba. Na nia ba su taw antu a pakarelax. Asal mambu antu ba nagagama. Na nia ba i apasen tanu. Sia ta manempong sa di nia pakarelax. Kagina sa tapi du bun i uras tanu nia. Sa ngin, ikadua nia mustarah minhu. Pakatelen, nia makatelen na su manga taw. Dikena ya nakatelen intu ya sekanin. Ka ya nin kabawangan na masiksa sekanin, ha? Mapanis sa tidtu-tidtu, san pan sa lebeng nin anan, na nakatelen menem su manga taw antu a naganatan nin kagina maya, ya bun tig nin mimidsua. Ya bun tig nin miminatay, ka nan den i nakalialia bun a maya. Na entu ba. Na san pan sa lebeng anan manga pagali ku manga Bangsamoro na namba lebeng anan na lebeng antu i taw antu a mustarih, yani maana antu i nakatelen antu, i mu'min antu, na maana antu ku antu migkapia-pia, rawdatun min riyadil jannah. Migkapia-pia i manga lama-lama lu sa, upama na lama lu sa surga. Yani maana, ya linabit u manga ulama, aden manga asinda, aden manga mapia ba na manga palas, manga gadung a makalimpang kanu taw na magan bu i kapagagedam nengka san ba sa lebeng anan. Kagina pakagedam ka san, aden uyag-uyag nengka san sa lebeng anan. Na su taw antu i, ya nakatelen na su naganatan nin. Na sekanin a di makatelen. Na ya man nadtalu, na namba lebeng nin a hufratun min hufari jahannam. Na bitiala tanu bun kanu naipus a kinakua tanu sa, ya man tig nin i ka-review. Mana bun kalut lu sa naraka jahannam. Katawan nu i kalut, i kalut anan na madakel i manga dait, ulang, upama, manga nipay, manga baksan, manga dalepu. Ngin i nengka zaman namba i pagubayan nengka. Aden pan antu kuan likasen ka nin. Di ka man makaliu ka kuana, dikena ba katawan nu bun i apia sia bu sa taginepen. Ka nia ba i kapedtug ba nia ambe-ambe na kapatay namba. Na dikena ba taginep ka sa makagilek, na tidtu-tidtu i kapasang ka kagilekan ka sa tidtu-tidtu. Taman sa amaingka makadsuntuk ka sa entu ba i pedtaginepen ka, kasakitan ka sa masakit a benal. Na ngin i nengka lun. Na tidtu-tidtu i kapasang. Na mauget a benal kagedam nengka san ba sa timbun ka san ba sa lebeng anan na ya pan i lu, na su ulian u kalud nengka sa kanu naraka, sa kanu ulian u entu i kagukum den, na lu ka kanu naraka na katawan nu, ya linabit u Allahu Ta'ala sa Suratun Nisa, Sa nia ba i kapegkapasang a upama na kapegkanaraka, na tig u Allahu Ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir, innal ladhina kafaru. Ha? Tig, innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adhab. Innallaha kana azizan hakima. Sabenal-benal kanu silan antu a manga taw a pigkapiran nilan su manga ayat nu Allahu Ta'ala, ya nin mana da nilan paginuguti su bitiala nu Qur'an, su inisugua da nilan paginuguti, su inisapal. Na da den kabelisin na paludepen nami, tig u Allahu Ta'ala, silan sa naraka. Uman antu mayanit. Ha? Kullama nadijat, uman antu magepul, ha? Su yanitan nilan, na baddalnahum juludan ghairaha, na sambian nami man sa yanitan a salakaw ka imbalingan bun kanu apuy antu. Ka endu nin katepengan. Aden isa gay, na midsambayang aku sa kinambisita ku sa Saudi. Na midsambayang aku sa Masjid Quba. Su masgit antu, pimbalay, masgit u Nabi Muhammad sa paganay na pimbalay nin kanu kinauma nin sa upama na Madinah, na su nagimam, si katawan nu bu su, uway, nawapatan saguna ngintu, si Sheikh Muhammad Ayyub. Saudi i kuana nin, nationality nin, ugaid na ya nin asal di aku kalipat, Burma, Burma sekanin. Ugaid na naumba sekanin sa Saudi. Na enggu nin mauma i ya nin binatia Surat Qaf. Sa maitu a tarawih, uway, tahajjud. Na ya nin enggu nin mauma su Surat Qaf. Anu ngin sa kuana, tig nin, yawma naqulu li jahannama halimtala'ti wa taqulu hal min mazid. Amengka mauma su gay a mauli, na ya edtalun nu naraka jahannam, na tig nin, uway, idsan su kuana, uway, edtalun nu naraka jahannam, atawa ka idsa kanu naraka jahannam, ngintu napenu ka den? Na ya nin isumpat, na tig nin, endu ka pan san ipaguman. Na basta su imam, si Sheikh Muhammad Ayyub na nakuliang sa tidtu-tidtu. Taman sa timbang mana da den gaid, entu ba i kinuliang a kuana, kagina uman nin bun kapagimasi i naraka antu, naraka jahannam antu pagidsan sa, na napenu ka den, na tig nin, endu ka pan san ipaguman. Na upama mambu ka seka, na kay nengka i wata nengka, udi na ina nengka, udi na usug nengka sa tian ipagidtug san sa migayaw-kayaw na lupa, kuana, apuy. Na di ka makuliang? Udi na nia nengka pinadsebu i kawali a masela na aden upama na lana, midsebu-sebu. Na kinua su wata nengka, wata nengka nan sa kasangulan nengka ka inidtug lu ba. Na nakatakik, na ngin i kay nengka, di ka makuliang? Masiken makulap seka. Na maitu ba i kapagimagine nu duktur antu. Na tembu antu kagina kullama nadijat. Uman antu mayanit su yanitan nilan ka di temika, baddalnahum juludan ghairaha. Na sambian nami sa upama na yanitan a salakaw den. Na nia ba manga taw ba nia aden antu a, nia ba ya, di nia pagagama. Na apia pan nia nin kani pinamalabit u Allahu Ta'ala i ya katagu sa ginawa nilan. Na ikaisa a ayatan na tig ilan di, ka sekami i mapia. Ka mapia i katamanan nami, nia sekami su tamuk endu san. Taman sa ya nilan kapagakida, atawa ka ya nilan pegkaamal su ped kanina, ugaid na masiken antu a, upama na umengka su taw antu di mimamandi, tawbat, na maitu ba i tindeg nin. Na ikaisa na aden kadtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratul Fussilat. Ya nin lumidu na upama na 80, di, 50 i lumidu na ayatan nia. Na tig nin, ya edtalun nu isa kanilan su manga taw ba antu a nia ba di nia pagagama. Sa tig nin, da problema ka makalu aku sa gay a mauli. Na saki pan i makasengaw. Saki pan i mapia i ginawa nin ka ya tanda na sa katabanan ku nia. Saki pan i pakasengaw sa nia pedsambayangan ani. Na ya nin edtalun, wala in ruji'tu. Ba'da a'udhu billahi minash shaitan. Wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lal husna. Amengka makauli aku lu sa kanu Allahu Ta'ala, a namalu sa laki sa gay a mauli, na aden mun makua ku, maya bun ba i mapia nia sa laki nia. A dikena ku tig nin panganam, ka tembu pan saki i migkapia sa sia sa dunia na maitu ba. Na dikena maitu. Dikena maitu ka upama na linabit u Allahu Ta'ala bun i nia ba i kinadtalu nin ini, na da den bun i nia ba i kadtalu nu manga taw a manga kapir. Nia ba i kadtalu nu manga taw a di mamalitiaya, maya ba i. Sa amengka makambaling aku sa kanu Allahu Ta'ala a namalu sa laki, na aden mun sa laki a mapia, maya ba i sa kuana nin, inunta di pagagama. Ikadua a ayatan, na pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa surat, kuana, Al-Kahf. Ya nin lumidu i ayatan nia 36. Tig nin, i kadtalu na nia ba manga taw ba nia, upama pinanudtul u Allahu Ta'ala, kadtalu na manga taw ba nia manga dupang. Nia ba i ya pakatelu na nia su madakel a taw, sabap kanu kangadupangan nilan. Na tig nin, wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Amengka makauli aku, tig nin, Lu sa kanu makambalingan aku sa Allahu Ta'ala sa gay a mauli. Na maya bun ba i matun ku a mapia ba nia sia sa laki nia a kambalinganan ku. Nia su kakawasan, nia su manga asinda endaw san, na di, ka nia na pinanudtul nu Allahu Ta'ala maya ba i edtalu nilan i nia ba a manga taw. Na tembu antu, ped a pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Surat Ali Imran, a ya nin ayatan na 178. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إيمانا ولهم عذاب مهين. Ya mana nantu, ولا يحسبن. Di aben, tig u Allahu Ta'ala, antapen nu silan antu a manga taw a manga kapir. أنما نملي لهم, i kapapageda nami sa kanilan na upama na payanatan nami na aden manga mapia nilan, na masu da bun kanggula nilan. Na di nilan aben antapen sa mamba i kapagkainu na umul ilan endu kapagkapia na uyag-uyag ilan a da kanggula nilan, na namba i mapia. إنما نملي لهم, ka ya nami anan kapenggula sa nan, sa da bun kanggula nilan, ha? Na namba bun su kapagkapia nu upama na uyag-uyag, inunta na di paginuntulan. Kagina ya kahanda, ليزدادوا إثما, na endu nilan kaumanan pan i kauga nilan. Kagina sabap sa di bun silan makikineg, na upama nu dikena ta pamalagid, na upama ka su kaunutan, udi na su datu, na di nin aben magaga i taw nin, na tig nin galebekan den kalinian ka san. Ka asa endu ka upama na bagu ku seka panggulan, na endu nengka malimud i kasu. Na maitu ba. Maitu ba i nia ba i manga kapir nia. Na entu ba di nin itagu sa ginawa i upama na mapia sa ginawa. ولهم عذاب مهين, ka aden sa kanilan i kasiksan a upama na malipedes. Na ya den nia last a ayat, na pidtalu nu Allahu Ta'ala sia na dalem sa Suratul Mu'minun, a ya nin ayatan na gemanat sa 55 taman sa 56. Na tig u Allahu Ta'ala, أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. Di nilan upama su ipangenggay nami ba anan sa kanilan, atawa ka di nilan aben antapen, di antapen nu manga taw antu a manga kapir, atawa ka ngintu ya nilan kaantap kanu kapangenggay nami sa kanilan sa kanu manga tamuk endu manga wata, na entu den ba i makagkapia sa kanilan? Di, tig u Allahu Ta'ala, ka payanatan bun antu. Palamay-lamay bun antu, tig u manga matua. Ya nin mana ya pedtalun a lamay-lamay, udi tig sia sa basa Arab a istidraj. Na upama na payanatan ka sa di ka pedtekawan, papanggula sa kanu kayatan nengka antu, kapedsungkang ka antu ka makapanggulan ka ba antu, na nalimu-limu den ka sumawag. Na kagina ka maitu, na ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa nia ba i pantag sa ngintu ka su taw a mu'min endu su kapir, na amengka aden pan antu na pakakua silan sa mapia sia sa dunia nia. Aden pan antu na ya pan makakua sa mapia a madakel i katatapan na kapir. Na nan antu upama ka su taw ba, ngintu ka pagenggan nu Allahu Ta'ala i taw a kapir sa mana inunta pedsungkang. Na entu den ba i kiu Allahu Ta'ala, entu den ba i kiu Allahu Ta'ala magidsambu i kalimu nin sa ulipen nin a mu'min endu kapir sia sa dunia nia, ka peridzekian nin, ridzekian nin langun, aden pan antu ya pan madakel i ridzeki nu kapir antu kagina entu ba, aden antu a papendudun nin su kapir antu, palamay-lamayan nin. Na endu upama endu nin makapakadakel ba i kadupangan nin, ka di nin penggedamen na tig nin da bu kanggula ku. Entu ba i ped a manga kahanda lun. Serta na ya kailay na ridzeki bu intu. Kapayagan na kadudunay bu. Ngintu enggan nin sa iman? Na di, ka ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, إن الله, sabenal-benal kanu Allahu Ta'ala, يعطي, na kalinian nin, من يحب, su Allahu Ta'ala pagenggan nin. Ngin i pangenggay nin lun sa ridzeki, من يحب, su entain i kalinian nin. Ha? ومن لا يحب, ha? Na endu entain i su taw antu a malini sa kanu Allahu Ta'ala, na enggan nin sa ridzeki. Maitu bun su di malini sa lekanin. Isa bu i kapangenggay nu Allahu Ta'ala kanu malini kanu Allahu Ta'ala, endu su di malini kanu Allahu Ta'ala, ya maitu su penggalebek sa kanu kasuguan nin, pedsanjia kanu inisapal nin, na enggan nin bun sa ridzeki. Maitu bun su di malini sa lekanin. Na ugaid na ولا يعطي الإيمان. Di nin inggay su inugut nu Allahu Ta'ala. Tuturu. Kanggalebek sa kanu Islam. إلا من أحب, ya tabia pagenggan nin muna entain i kalinian nin. Entain i kalinian nin. Na tembu antu dikena pakaged i rizekian nin bun i kapir, Sa mana bun su kaparizki nengka kanu taw a Muslim, aden pan taw ya pan madakel su kapir, kagina kadudunia bu anan, na ipanggay nu Allahu Ta'ala sa entayn-entayn. Enggan i bun i Muslim, enggan i dikena Muslim sa kadudunia. Ugaid a sia sa iman, ya pedtalun a iman a kapagkatutulu sia sa kanu agama Islam, na di nin, ya nin bu, sia nin bu inggay sa kanu taw a paginugut nu Allahu Ta'ala. Di nin enggan i kapir anan. Na kagina amaingka pagkumperan su limu antu a kadudunia sa kanu limu nu kaislami, na da kapapagkumpera lun, ka da kapagkalepeng nu limu antu a kadudunia. Kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na talutup anu ma su uras tanu, na entu ba, mangeni-ngeni tanu sa Allahu Ta'ala. Sa ya nin mana na bitiala tanu nia, na maitu ba sumpat bun u pedtalun a sia sa kapatay, na tanudi nu, ka amaingka putusen i bitiala tanu nia na ya pagan-paganay lun, na ya nin mana su taw a pebpatay, na dua ka klasi bu i manggula nin. Makatelen sekanin, atawa makarilak sekanin sa ya maitu, na su naganatan nin a manga taw, na mapia ba na bitiala sa lekanin. Na makatelen sekanin kagina matay antu na san pan sa lebeng anan, na enggugunanaman sa langun na upama na makapia su manggiginawa nin amaingka mauma su gay a mauli, na maitu ba sa manga bitiala tanu antu, di ka bu pedtiap i limu nu Allahu Ta'ala makatelen sa mapia, di nin lidun i ginawa nin kanu pamilia nin, upama na takin na kaluma nin, manga wata nin ka langun antu, na pakatundug bun intu sa lekanin. Sa madtag a paran nin mulu sa kanu surga, ya tabia amaingka semibay silan sa kanu agama. Ka nan antu makabita silan. Na su ikadua a klasi nu taw, na san sa lebeng anan, na matingguman nin i kasiksan a tidtu-tidtu san pan sa lebeng anan, na labi nu sa gay a mauli, ka naraka, na serta na makatelen su manga taw a naganatan nin. Endu ka makatelen, na kagina makalingasa benal, makalialia benal. Na nia ba, tanudan tanu ka ngin a ipanabun-tabun tanu sa kanu madakel atawa magidsan bun i pagubay tanu endu su manga Bangsamoro. Pangeni-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala, na tig u manga matua, mapia i pangakhiran tanu. Mapia i pangakhiran tanu. Mapia i lumpakan tanu. Tig a basa Arab a husnul khatimah. Ya pedtalun a husnul khatimah na mapia i upama na iganat nengka sia sa dunia, kagina di bu pila-pila i taw mapia benal i kapagagama nin sia kanu singangaw nin. Ugaid a enggu su kuana na ya nin pinagakhiran na malata. Na tembu antu ped kanu dua, apia si Sheikh bin Baz, na labi tig nin a ba sa magaga na tubu na di nin itagak, na pangeni-ngenin, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah, wa as'aluka taubatan nasuhan qablal maut. Allahumma thabbit qalbi ala dinik. Nia ba dua, na u kagaga bu magidsan bun i sia sa kasujud. Upama ka pedsujud ka sa kadsambayang kagina ped i nan, dait a benal pakadakelan sa kandua, namba sa sujud anan. Na tampak a ya san dua, di den ba nia ipedtagak ka nan ba, dait a benal, di mapakay tagaken na subhana rabbiyal a'la. Makaisa atawa taman sa makatelu. Na u mapupus antu, ya ipanun nengka isa nengka u pedsambayang na uman i kena sa manga dua, endaw i kalinian nengka. Kagina samba, na ped ba namba a lugal a pedtaliman nu Allahu Ta'ala su kapangeni-ngeni namba sa kapedsujud anan. Na entu ba, Allahumma inni as'aluka husnal khatimah, wa as'aluka taubatan nasuhan qablal maut. Allahumma thabbit qalbi ala dinik. U dikena manu sa kapedsujud, na sia sa kanu kandua nengka sa, upama na pedtahajud ka, udi na pedsambayang ka sa manga sunat, udi san sa ulian na kapasad nengka sa kadsambayang sa upama na paradu, na kapakay bun i pendua san sa dikena penggrupu, uman i isa ndua na indua nengka i nia ba. Na upama ka di nengka kagaga i basa Arabi na nia, na ibasa Maguindanao nengka sa di ka bu papaguni den. Sa mana nin intu, Ya Allah, pangeni aku sa leka husnal khatimah, sa enggay aku sa mapia i pagakhiran ku. Mapia, di aku makasibay. Mapia i pagakhiran ku. Wa as'aluka, endu pangeni aku sa leka, taubatan nasuhan qablal maut. Sa kadtaubat, mataubat aku, makadtaubat aku sa mapia a kadtaubat sa di aku pan matay. Endu, Allahumma thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, na tatap ka su pusung ku kanu agama nengka sa di ka mapasibay. Kagina pusung ba nia, na nia ba i upama nu, nia ba i makina. Na anga-anga muna di makontrol na makasibay. Na entu ba na ped ba intu malipes atawa ka pakadakel i kandua lun. Na Allahumma inni as'aluka husnal khatimah wa as'aluka taubatan nasuhan qablal maut. Allahumma thabbit qalbi ala dinik. Serta na pian tanu i ginawa tanu ka nia den ba i dait a benal a makapia sa ginawa na taw a kapagangatan nin na su kapagkasurga, kagina sia pan ba masampurna, sia pan ba makatelen sekanin amaingka makasurga sekanin. Pantag sia sa dunia nia, mailay nengka sia makatelen. Na ingati ka benal ka nia ba i talima ka i langun nia ba dunia nia, na nia ba i tabiat nin, na dalepa a Pedtesen su taw, endu pembatalun. Tembu antu ya kadtalu nu manga padtalu, na tig nilan man arafa tabi'atad dunya hana alaih. Entain i taw a kasabutan su tabiatu dunya, na maka-relax. Uway du amengka di nengka kasabutan i tabiatu dunya ba na malibug ka. Na ya mapia ba na sabuti ka sa maya ba i tabiat nin. Na ya mapia a taw di sumurrender. Di sumurrender endu manga bataw sa natalima ka, da ka pedsurrender. Ya kapipia niya ba na su relation nengka sa kanu Allahu Ta'ala, kapagagama nengka sa kanu kanggalebek kanu langun kasuguan, kadsagia kanu langun i sapal, kagina ka maitu, na su last, sukur tanu sa Allahu Ta'ala sa kanu biya a kinambibitiala tanu menem, pamalasan kanu Allahu Ta'ala manga pagali ku, manga ali ku, babay mama, pendaluma san sa kanu kapakikineg sa kanu niya manga bitiala tanu sa kanu ka-Islami, pangenin tanu sa Allahu Ta'ala na pamalasan tanu nin, endu maaden su niya ba manga galebekan tanu sa makuyug sa kanu manga mapia a timbangan nu galebekan tanu sa gaya mauli, na ya siya pedsukuran ku na su manga suled ku a manga babay, pedtanding kanu niya ba organization na United, pamalasan kanu Allahu Ta'ala. Siya bu taman, wa shukran lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.